Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Tuzan ah Pathian bia thazaang pek ka duhmi cu Bawipa nih kan dihlak hi vawlei minung aho cio paoh khamh hmuh hna seh ti pakhatnak a kan duhsak piak. Mirang hlei lo, minak hlei lo, Taluk hlei lo, Kawl hlei lo, Lai hlei lo, Kayin hlei lo, Kachin hlei lo, kan dihlak in khamh hmuh hna seh ti kan duhsak piak. Cu ve bantuk in atu kanmah Laimi chung zong ah kan dihlak hi hrin ṭhan seh maw piangthar seh khamh hmuh hna seh ti kan duhsak piak. Cun kan piangthar hnu ah a dih rih lo. Tlawmpal pahnihnak ah biatak theih in thlarau lei ah ṭhangcho chinchin seh tiah kan duhsak piak. Hi a tlang nan tar bantuk tein a lamkip in kan lusimi Khrih lei ah maw a lamkip in ṭhan dingah thlarau lei in nun ṭhang dingah an kan duhsak piak. Nun ṭhang ti tikah khin kan lungput, kan ruah ning, kan nunning pawl hi amah Jesuh Khrih lungput, Jesuh Khrih ruah ning, Jesuh Khrih nin vawlei cung i a rak nun lio i nunning nun ziaza ka ti lai cu kha bantuk in siseh ti Bawipa nih a kan duhsak piak. Piangthar dingah khamnak co dingah kan duhsak piak. Pahnihnak ah nun ṭhancho dingah a kan duhsak piak. Nun kan ṭhangcho chinchin lai i cu tikah mah ca lawng ah nun si ti loin Bawipa caah le a pennak a ram kauhnak ding caah le midang ca zongah khin Bawipa duhning tein sullam nei tak tein hi vawlei cungah nunzia kan thiam chinchin te lai. Cucu Bawipa nih a kan tinhpiakmi nun si. Pathian rian ka vun ti tikah a ram kauhnak ca kan ti tikah evangelist, pastor, Khrihfa upa rian thengmang le silole hi bantuk in worship lei tum le hlasak lei theng lawng hi Pathian rian si lo cu. Bawipa nih ai khah lomi talent a kan pek dih. Thlarau laksawng a kan pek dih ko. Kanmah le umnak cio ah a kan pekmi thlarau laksawng hmang in Bawipa caah le midang ca i amah Pathian nih a kan tinhpiak ning tein sullam nei tak tein nun ding ah Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Sihmanhsehlaw cu nun cu a tam u Laimi nih kan phan rih lo. Laimi kan sining te kan zoh si ahcun Laimi ka si caah maw tuzan tu cu Lai holh in ka vun chim fawn tikah Laimi ca deuh lawng te Laimi ka von te Chin mi vialte ca van te lai cu huap deuh in ka von chim duhmi si nangmah ca pakhat theng si loin zapi caah kha ka chimmi khi a si. Atu tiang man ah hin Laimi kan dihlak hi 99.99 hi cu Khrihfa kan si ti cu thawng kan that ko i Chin mi hi Khrihfa kan si a hmaan. Nain Laimi kan dihlak hi kan piangthar dih cang ti cu ahohmanh kan chim ngam lai lo timi cu ai fiang ciami si ko. Hi pakhatnak a hramthok cem a simi piangtharnak kong hmanh ah khan kan ta kan tap rih ko cu maw, kan kai rih lo kan ti lai cu. Mi khamnak kong hmanh ah khin kan buai rih cu. Ngaingai ahcun Khrihfa kan cannak hi kum zeimalo cu kal hlan cang nain atu ahcun kanmah le Khrihfa kan can kum ning in von tuak si ahcun khamnak kong ahcun buai ding si ti lo i zeitluk in nun ṭhanchonak lei le thlarau lei nutling patling zeitluk in a kan can chinchin lai. Aw Pathian ram caah le Bawipa caah le midang caah zeitin in dah mah zawn lawng ruat loin cu bantuk ṭhahnem santlai ding kan nun deuh lai ti tu lei tu ah khan rak aw ṭan i lak i buaipi deuh ding kan si cang nain cu bantuk nun cu kan phan deuh vak rih lo. Zapi nih ka ti bia si. Mi tlawm deuh lawnglawng nih cu nun ah an kal cang. Le mah caah zeiruangah dah Bawipa nih a kan tinhpiakmi nun hi kan phan rih lonak negative deuh in kan zawtnak hi tuzan ah a hmasa bik ka van chuahpi lai. Cu tikah na sining le tuzan i Pathian bia cuai von thlai te law khoika zawn ah dah nang te zei ruangah dah na nun nai thleng kho lo ti a phi von chuak te ko lai ti zumhnak ruahchannak ka nei. Bawipa nih kan dihlak in kan nun i thleng seh ti Bawipa nih a kan duhsak piak. Hallelujah! Kei zong ka za ve rih lo thlarau lei ah. Pathian in a ka tinh piakmi hmun ah ka phan ve rih lo. Khrih lungput le ka lungput von tuah von tah ahcun ka hla tuk ve rih ko. Nanmah zong nan dihlak nan si ve rih ko lai ti ka zumh ko. Cucaah Bawipa nih nun thlen dingah Pathian thlarau nih Pathian bia hmang in a phunphun in kan nunnak ah rian a ṭuan. I thleng seh ti Bawipa nih an duhpiak. Sihmanhsehlaw ziah unau hna Laimi zumtu tampi nih kan nun hi fawi tein kan i thlen kho lo. A phi a ruang pali kan cawnpiak lai, kan zohṭi lai. Cu hnu ah zeitin in dah kan nun biatak tein nun thlennak taktak a zei lam in ah nun kan i thlen khawh lai timi a ruang pali zong kan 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 cawnṭi ṭhan te lai. Negative pali, positive pali in kan zohṭi te lai. Ai kei cu nun thlen a herh lem lo i ti duh hlah. Na nun thlen a herh le herh lo hi Pathian bia in cawi vun thlai hmasa usih. Timote kuat hnihnak hi von zoh usih law cuka ah na dirhmun le ka dirhmun, kan lungput, kan sining zeitluk in ah Pathian bia nih na chimmi he ai khah ning pawl kha cawi von thlai ceu ko usih. Timote kuat hnihnak a ngan pathum relnak pahnih in ka von rel lai i ka duh zat tiang maw, maybe pakua pahra tiang hrawng si khawh men. Pahra tiang ka phan lai lo, pakua tiang va si, a va si hmanh ah pakua tiang lawng si lai. Timote kuat nih a ngan pathum relnak pahnih in ka von rel thok lai i nangmah na sining le Pathian bia he cuai von i thlai law nang teh zeitluk in dah Pathian bia nih a chimh ning tein na si le si lo hi ding van hrifiah lai. Pathian bia nih tukar ka rel lai dingmi ah mi hakau tiin a van langhter lai, a van ka rel lai i nang zong na ha a kau ve si ahcun thli tein na kut dong rak i khia ve law na sining taktak le Pathian bia zeitluk in dah ai khah ning, zeitluk in nang zong nun thlen a herh zia kha ka von langhter duhnak kha si kha. Ka von rel lai maw? Duhsah te phun nawn te ka rel khawh lo nak zong um si le na von ka bawm pah te lai. Bible ken mi paoh nih von ka zohpi law, Bible na rak ken lo si ahcun ka rel mi kha ka ngai piak law sullam kha na kutdong kha rak i khiak thluahmah ko ti khan fial kan duh. Mi cu anmah zawn lawng aa ruahmi a ti. Nang te nai ruat ve maw? Si ve maw? Okay, pakhat. A ha kaumi ti, na ha kau ma? Alright, pahnih. Aa porhlawtmi le ti, na porhlawt maw? Lung a puammi an si lai ti, na lung puam ve maw hngal hlah. Okay. Cun ti an nu le an pa kha an zoptlaih hna lai i an nawl an ngai duh hna lai lo ti. Nu le pa ngai bia ngai lem lai lo ti na si le si lo nangmah te nai thei lai. Cun lawmh a hngalh lomi le biaknak zeihmanh i rel lomi an si lai a ti. Lawmh hngalh lomi cu Bawipa cung i lawmh hngalh lomi kha a si. Nihin tiang nunnak kan hmu, damnak kan hmu, rianṭuan khawhnak kan hmu, zungzal nunnak a lak in kan conak hi vialte Bawipa kai lawm ti hmanh hi chim awk tluk in hmanh kan chim khawh lo maw? Mirang pawl cu ramdang ah hin innka te pakhat hitin von on piak hmanh ah thank you an ti cu. Ke lawmh a hngalmi pawl minung hna nih cu kai lawm an ti. Kannih cu kai lawm timi bia chim hi a kan har taktak si. A lei Pathian cungah ka ti duhnak, Pathian cungah khin lawmh kan hngalh lonak, lawmh a hngalh lomi ti cun ti tuna kan van rel cek van nol ṭhan lai, paruk kan rel cang maw? Biaknak zeihmanh hi a rel lomi an si lai ti. Na si le si lo cu ka hngalh lo nain kan biaknak Bible chung i chimmi cu nifa tein Pathian bia rel dingah a kan cawnpiak. Kha ka vun hal tuah lai. Nifate Bible na rel ma? Na rel ma? Cu nih a langmi cu zei na rel lo tinak si ko cu. Si lo maw? Nai upatmi minung nih bia a chim ahcun ngaih lo in na um ngam lo cu. Tahchun ah na boss pa nih thaizing pakua na tlai cikcek ahcun in ti sehlaw na tlai ngam ti lai lo. Le na upatmi na ṭihzahmi minung hna nih an chimmi bia kha na ngaih. Zei na rel caah a si cu. Nain Pathian bia tu cu zei na rel le rel lo na nunning nih a lang ko. I ti tir hau lo tein. Atu kan chimmi hi kan chunglei kan sining taktak kha Pathian bia nih a langtermi cawi ka van thlai ta kha a si. Biaknak hi a tak te si cu lenglei men lo kan tlaihmi si. Zohhmanh, zarhpi zarhkhat chungah zarhpi ni i pum ah a za ti hrawnghrang maw lungthawh si le ei lai hrawng ah thla hoi cam ta. Cheukhat phei cu zum lo tu ka mana kan thlacam an ning a zak pah, an mit dak ten chin ta le dak te vun an tampi vun ruat ta ka zoh len le zum lo tu ka lak ah hin an mi chim ta le amen ati. A zeidah cam ngang hnga aw kai ruat, second pathum hun a rau lo, mi chim le amen ati colh. Ka ruah chun le Bawipa kai lawm, amen, a sau ṭhiamṭhiam rih. Bawipa Jesuh, amen, a sau ṭhiamṭhiam rih. Chikkhat te si cu tak tak a ti. A chim khawh cem lai dingmi cu a hram thok le donghnak si men lai. Bawi men mah hrawng lawng sim khawh lai cu. Ti duhmi cu kan i biatak lo zia ti a si. Kan lungthawh si le kan hei rel, lungthawh lo si le rel lem lo. Thlacam kan lungchuak si le thla kan hei cam. Cuticun maw lenglei men in kan hoi kal kan hoi sawhsawh ning maw kan i biatak lo zia kha ka ti duhnak kha. Cucaah pei biaknak hi zei ah a rel lomi ah Laimi tam tak kan tel ko tiin kei cu ka chim ngam. Dihlak cu salo e, ai biatak mi cu an um ve ko lai e, nain cu lakah a tam u cu huaha lem lo, biatak lem lo, a sawhsawh in mi si le nang te ma cu lakah nai tel le tel lo nangmah tein von zoh ko. Paruk rel cang cu relnak pathum ah zaangfahnak an nei lai lo ti. Mi zawnruahnak an nei lai lo. Na si le salo nangmah te nai thei ko lai. Mi thangchiat duhmi an si lai. Na si bak ko ma kha tu cu. Si lo ma? Mi kong ce kan huam khawh ning khuaruahhar mi thangchiat mi an si lai ti cun ruru hranghrang in khua an sami an si lai i ṭih a nungmi an si lai ti hlei kha si cang. Ṭhatnak kha an huat lai a ti. Ṭhatnak cu zeidah si? A hlei in thlarau lei karhlan kha si. Na theih na ko bu ah khan nai karhlan ter duh lonak pawl maw thlarau lei pehtlaimi ṭhatnak huatmi an si lai a ti. Palei ning si cang cun a relnak pali hoi rawi a hmangmi an si lai. Du paoh khuasa khuasa an si lai i phorhlonnak in an khat lai. Pathian nakin nuamnak kha an duh deuh lai. Hi tu cu na si bak a chim ngam. Si lo maw? Pathian nakin nuamnak kan duh deuh ko. Cu kan relmi palei nga si cang tuna ko to van khek thluahmah lakah a dihlak na si dih ti cu ka chimh ngam lo nain sihmanhsehlaw panga nakin a tam duh cu na ziaza na lungput na sining kha a si bak ko lai timi cu ka chim ngam bak mi si. Panga nakin a tlawm deuh ka si ko timi kut von thlir ti ahcun a thlim ngam dingmi ho hmanh kan um lai lo. Na pawng ummi von chim ta i ti tir tuk hlah an ti ta. Si lo maw? Eh, mai ti tir hau lo cu. Si ahcun kan i mawhchiatnak le nek duhnak kan chim duhmi si loin cu nin a langmi cu nang zong kei zong mah Pathian in a chimmi Pathian duh lomi ziaza lungput ṭha lomi chungah kan kan tel dih cio caah khan kan nun i thlen a herh ko e timi kha ka langhter hmasa mi kha si. Si ahcun nun thlen nang teh nun thlen a herh maw herh lo? Kan dihlak in kan herh dih ko. Ka za cang ti i ruah duh hlah na pawng umi von chim na za nai sai rih lo von ti ta. A la tuk a la tuk rih. Na za le za lo kha tunai kan relmi pawl cun Jesuh lungput le na lungput von tah hmanh. Jesuh vawlei cung a rak nun lio i a nunning le nang na nunning von tah hmanh. Zeitluk in na za rih lo zia na theih ko lai. Cucaah zarhpi zan mino pum ah cu ka chim ko. Na nunnak hi midang aho he hmanh tah duh hlah. Midang he na tah ahcun a hlei in nangmah nakin a niam deuhmi pawl, nangmah nakin ai biatak lomi pawl, nangmah tluk in a fel lomi pawl he na nun na von tah ahcun nangmah le nangmah hi ka za ko ka men lo tiah nai ruah sual lai. Sihmanhsehlaw nangmah nakin a sang tukmi Jesuh Khrih he na nun na lungput nai tah si ahcun zeitluk in ah na za rih lo zia nai fian ko lai ti ka zumh ko. Kan za rih lo, kan hla tuk rih. Cucaah hin Bawipa nih kan Pathian hi vawlei cungah ṭuan ei i tho ṭuan ei i tho men ding ah khin a kan ser i a kan auh i a kan kawi a kan kham i thluachuah a kan pekmi si lo. Hi vawlei cungah na piangthar nu kham na si hnu i hi Malaysia vawlei cungpi ah nunnak an pek rihnak a ruang tu cu Jesuh Khrih he i lo chinchin ding in na nunnak i thlen ding ah kaw Bawipa nih caan ṭha an pekmi si cu. Hallelujah! Cucaah nu le pa u le nau hna ka za cang tiah i ruat hlah. Kan dihlak in nun thlen a herhmi lawng te kan si ko. Za za Khrih lungput le Khrih muisam ken ding ah Bawipa nih a kan duhsak piak. Ma cu kong cu con nili ninga zarhte dua kaupi kan kal ṭhan te lai i zei khi dah Khrih lungput Khrih nunning cang a sinak kong na van ngai lai Pathian bia na van fian chin lai. Cu tikah zeitluk in mi chambau ka si timi nai fian chinchin te lai. Sihmanhsehlaw tuzan i langhter ka van duhmi cu zei ruangah dah kan nun hi fawi tein kan i thlen khawh lo timi kha a ruang phunli pali in kan von langhter hmasa lai. Project a tlamtling ma ka thei lo ka nau. A ngah si ahcun von kah, a ngah lo si la poi lem lo maw? A chim kum a chim thluahmah lai. Hmun dang ah cun whiteboard va ṭial piak na nih tu cu nan caan kha tawi tuk caah khan whiteboard kan ṭial si a rau tuk lai caah a rak ṭialmi nan um si ahcun rak i ṭial u law na ṭial manh lo a si ahcun atu live maw record maw an tuahmi a um caah khin ngai ṭhan te u law inn na phan tikah khan review phun in va zoh ṭhan te u law cuticun na sining le Pathian bia in aw hitin maw ka chambau ning, aw hihi maw ka sining, aw hi ruangah hi maw ka nun kai thleng khawh lo tiin i fian law Bawipa lei ah Bawipa nih a zei lam in dah kan nun hi a kan thlenpiak timi tu kha theih in amah Pathian rian ṭuan ning tu ah khan na nunnak kha ka lan chin dingah ruahnak cheu i thazaang pek kan duhmi hi a si. Sile kan nun thlen ding a harnak fawi tein ziah kan nun kan i thlen kho lo, a ṭha lo ti kan theih ko, a hmaan nain ziah fawi tein kan nun kan i thlen khawh lo. Kaltak dingmi tampi kan nei, a van lang ko ti a tlangtar cu a lang lem lo, a poi lem lo. Kaltak dingmi pawl le cun thlen dingmi hi tampi a um ko. Tunai kan relmi kan nun ziaza kan sining pawl hmanh ah khan a dihlak si lo maw, makha hi palei nga hrawnghrang lawng si rih. Khanakin a zualmi a tangte ah chikkhat te kan au. Relnak panga te kan van rel i ti. Kan biaknak phung in a lenglei in an tlaih lai i relnak panga van nolh ṭhan lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an tlaih lai i sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo a ti. Pathian bia hi lenglei men lawng in tlaih te lai i sihmanhsehlaw chunglei taktak cu an duh lai lo ti. Hika hi zo duh rih lah tu ka relmi kha Timote chung ta kha si. Tlawmpal ka van hrilhfiah lai maw, tu project ta ta kha lenglei lawng kha tlaih lai, chunglei cu an duh lai lo a ti. Cun relnak pasarih, pariat, pariatnak ka van rel lai. Jannes le Jambres nih Moses an rak doh bantuk khan hi mi hna hi biatak a doh duh a dotu an si. Annih cu an ruahnak ṭha tein rian a ṭuan ti lomi, zumhnak lei i zeihmanh a si ti lomi an si a ti. Wow, maka zawn te ah hin a biafang hmangmi a fak taktak. An ruahnak ka von nolh ta lai. Biatak a dotu an si i annih cu an ruahnak ṭha tein rian a ṭuan ti lomi an si a ti. Cun zumhnak lei ah zeihmanh a si ti lomi an si a ti. Cu bantuk minung ka u ka nau hna, Laimi ka hawile, ka miphun hna nan si sual lai ti ka phan taktakmi a si. Zumhnak lei zeihmanh si ti lomi minung, ruahnak ṭha tein rian ṭuan lem ti lomi minung hi an um. Midang tahchunhnak lak lo, keimah nun tahchunhnak ka van lak lai i casino ka rak kal lio ah, phe ka rak i kah lio ah khan US ka um lio kong ka chimmi si. Pum cu ka kal tawn ko. Crusade camp um caan zongah ka va kai tawn ve ko. Thawngṭha chim a kan thiah a si le ka hei chim ve ko. Lenglei zohnak nih cun kha vialte Khrihfa biaknak phung tuahmi pawl hi ka tuah ko. Fel ngai in um bantuk ka lawt. Khi minung mit hmuh ahcun ka lo ngai. Nain pum lio caan siseh, silole thawngṭha chim, sorry, thawngṭha ngaih lio, camping, oh sorry, crusade ngai lio caan zongah hin ka ruahnak pi hi Pathian bia ah a um lo. Phekahnak le khai casino i maw ka mitthlam ah a cuanmi cu number lawng te cuang peng. King, Queen, Jack, pahra, e phe kai kahmi lawng ka mitthlam ah a cuan i zeiting ni ah ka kal ṭhan te lai i zeiti zong ka kah kai te lai ti lawng te khi ka ruahnak chungah khin chungkhar nupi le fale kong zong um lem ti lo, Khrihfabu kong zong um lem lo, a zeihmanh um lem lo, khai pheka ding rumro hi rian kong zong um lem lo. Caan van tlin tikah zingka ka hoi tho, rian ka von ṭuan, rian ka hoi ṭuan ve ko, zan le phan te ka rak ṭin ṭhan, inn ah kan um, rawl kan von ei, tinak ka khol, nupi le fale kan von um, tlawmpal ah caan ṭha um si le vit tiin phekanak lei ah chuak ding rumro hi ka ruahnak pi hi zeihmanh um ti lo. Khuachia rianṭuannak phun kha sinak maw? Aw, tunai kan relmi ah an ruahnak ṭha te rian ṭuan ti lomi pawl timi ah keimah zong ka rak ton balmi kha tati ka van khal duhnak kha si. Atu zong hi minung cheukhat hi pumnak hmun ah an pumpi cu a rak phan ko, cawnpiaknak hmun ah an rak phan ko nain an ruahnak pi hi kaa dangpi ah a ummi hi an um kho rih ko. A lei in mino hi an zual. Cu lakah game a kah tukmi minung, phone a zoh tukmi minung pawl hi taksa lei zongah thluak lei science research an tuah tikah khin phone a zoh tukmi minung an thluak rianṭuan ning khuar a hnuar tuk an ti. Thluak rianṭuan ning khuaruah ning hi khi ai zei lo ti lo. Maṭhamia dawh bu a thluak rianṭuan ning a rang ti lo. Cu bantuk minung hi tlawmpal te cu theih pah a si. Chanthar holh von zoh ahcun a lelem ti lo. Si lo maw? Lai holh le cun a ngong bantuk pi lo. Nannih cu ram thumnak nan phan rih lo le hika zong a si pah cang maw ka thei lo. Kawlram ah si ngai cang. Malaysia sa um rih lo caah khin ram thumnak phan cangmi fale pawl hi phone a zoh tukmi ngakchia pawl hi kum li nga hra chikua cu teenage an phan cang, kum 12 13 14 zong an phan cang i nungak ka te tlangval ka te an si. Khana pawl von zoh ah hin anmah lungtho tein nu le pa innchungkhar rian bawmh ning ti a um bal lo. A zei taktak hmanh ah rino an tlak lo. Fial chom tik lawnglawng i tuahmi an tam tuk. Von zoh ah hin a ngongpi bantuk an lo. Rawlṭam si le coka le an hei kal. Nu le pa nih zeihmanh chim lo ahcun innpi an hei ṭhun sawhsawh ko. Phone maw an tawi, game maw an i ka, TV maw an zoh, salo le an hawi le um si le liante maw an i celh. Mah lo ahcun thil dang zeihmanh an ruat kho lo. Ala ṭihnung taktak mi chan tiluan ning le chan thar i nun ning cang nih hin Satan nin hin cuticun ko min hrawh cuahmah mi ṭihnung taktak mi ruahnak ṭha tein rian ṭuan ti lomi khakha phunkhat a um i zumhnak lei zongah zeihmanh a si ti lomi zong hi tampi a um ve. Le mah ca nu le pa u le nau cu bantuk minung cu zei ruang ah dah cu dirhmun ah an phannak le zei ruang ah dah nun fawite kan nunnak hi kan nunnak cio hi fawi tein Khrih lei ah khan Khrih lungput ngeih ding ah thlarau lei ah patling nutling za ah za si ding ah khan zia kan nun hi fawite kan i thlen khawh lonak a ruang negative kan zawtnak pali ka von chuahpi lai. Pakhatnak cu khai kaltak dingmi le thlen dingmi pawl khi kan tlaihnak a sau tuk cang caah khan kan nun hi fawi te kan thlen kho ti lonak hi si. Zei thil paohpaoh kan tuah cangmi, kan tlaihchan cangmi, silole kan rak tuahmi a sau tuk cangmi thil cu fawi le fai te kaltak kho si ti lo. Zei thil paohpaoh te tlawmpal ma ṭial piak le maw tuah pengmi cu mi a kan hlem bak ko cu. Tuah pengmi mi a kan hlem. Cuticun kan a kan hlem cangmi cu fak takin kan tlaihchan cangmi cu te fawi te kaltak kho si ti lo cu. Hihi tuahsernak lei zongah siseh zumhnak kong doctrine Khrihfa bu phung le lam kong zong hi ai pehtlai dih. Ahohmanh i chuahka ah kuak zuk bu in a rak chuakmi kan um lo. Zudin bu te a rak chuakmi um lo. Khaini mawng bu te a chuakmi ahohmanh kan um lo cu. Ahohmanh i phone hi pom bu te a rak chuakmi um lo cu. Nain kan hei tong, kan hei tong, kan hei tong, kan hei tong le salau maw kan tuah deuhdeuh kan tuah deuhdeuh ah hin a donghnak ah cun phone lo in kan um kho ti lo ai. Cu tikah phone na zoh deuhdeuh, phone na zoh deuh tikah phone zohnak nih an hlem, hlem a si hlem zeitin a si lem thank you an lem cang a chim pa tuah bi ဆွေမြတ်စွာစုပ်ကိုင်တဲ့အရာဆိုရင်တော်ရုံတန်ရုံစွန့်ပစ်ဖို့မလွယ်တော့ဘူး an lem cang. Hihi thilri lawng si lo, kuak le zu le khaini lawng si lo, zumhnak lei zongah si ṭhiamṭhiam. Ngakchia tein AG ah a rak ṭhangmi pa cu Baptist ah a rak ṭhangmi pa, RC ah a rak ṭhangmi zei bantuk si zongah khan ti kan ngakchia te ihsin kan rak i thawhkehnak ihsin kan rak tlaihchanmi doctrine zumhnak hi fawi tein kalthak si khawh ti lo. Fawi te kaltak khawh si lo. Palh le hmaan kong kan chimmi si lo maw? Minung kan sining ka von chimmi hi a si. Kannih Baptist ahcun laam a ngah lo. Tahchunhnak kan ti bia si maw? A laam palh le laam hmaan kong kan chimmi si lo. Zeitluk in a hmaan le palh zongah a ngah bak ti lo. A tlaih cang ciami cu tlaih cang ning bak in si cang. Laitlang ah atu Senthang peng ah si. Kum za dengmang sang men lai. Pinsin a lak cangmi pastor pa pakhat um a sam zong a ra ngai cang. Nan van thei dengmang thei lo. Cuka khua ah cun thawngṭha ka van chim. Le ani zong rak ngai ve ko zan tu cu a rak ra kho lo. Chun ah rak ngai tawn le siazung peng nih hin a vun ka zulh ve i khuadang ah khan a si. Cun pastor thar te thlacamnak an inn ah raw i rawl hrawm i thlacamnak kan nei zan lei deuh ah. Cu Cuticun adang pastor AG pastor Baptist pastor pawl he kha an rak ra cio hna i khate khan kan ṭhu ṭi hna le cu pension a lak cangmi ani a thluak hi a ruahnak a tlau rih lo. Sia zung pan ngai thawh le kha ka pu a ti. Khi America nih rami kan naupa kan tupa thawngṭha a thawngṭha cu na theih cang le na ngai thluahmah cang ko i zeitin ah na ruah ning si tiin i ṭhuat tuah i ṭheih tuah u sih a ti. A kalpi nin theih cang ko le a ti. Cuticun a ti duhmi cu sia zung pen in chim duhmi cu thi nu pin lei ah khoika rak kan kal lai, van ram ah kan kal lai, hell ram ah kan kal lai timi hi thih hlan ihsin chim khawh a si maw si lo timi kong kha i el ding ah khin bia a chuahpi mi kha si. Le a van chuahpi cang ahcun el lo ṭha ve ti lo. Cuticun okay a ti. A van thok cang. Minung timi cu cuti cutin zeitin hmanh ah khan thih hlan ahcun hell ka kal lai, van ka lai chim khawh si lo ti a van chim ve. Si maw ka pu ka vun ti ve. Upatnak in kha si le maw ka ti. Bia el awk um lo bak in lam ka phih i ka el ve. A donghnak ah cun amah nakin biachim ka thiam deuh tikah khan a ka el kho ti lo. Ah, si bak ko ka fa, na chimmi cu a hmaan bak ko. Nain a ti. Nain vun peh cang ahcun nu le ra lai dingmi cu ka chimmi vialte ka thauh khan lo ti ai khat ko cu maw. Nain a ti. Zei ka chim poah el ding a theih lo nain nain tiin a bon phih lengmang. A bia a donghtermi cu kan pu Jokshon nin cun a ti. Mirang pa missionary a donghnak bik Laitlang in a rak thlami maw Jackson cu i siangngakchia debate a yin bak an ti. Kan pu Jokson nin cun hitin a kan cawnpiak a ti. Thihnak sorry thih nu pin hlei ah thih hnu ah khan hell kal maw van kai timi hi Pathian lawnglawng nih nawl a nei a ti. Pathian lawnglawng nih hin biaceih khawh a si. Biaceih khawhnak nawl a nei. Cucaah mipa pakhat nin i lak riangmang in kei cu van ka kai bak lai a a chim a si ahcun cu pa cu Pathian nakin kar hlei hlan a si caah khan a ti. Kan pu Jokson nih cuti a kan cawnpiak a ti. Cucaah minung hi thi hlan ah van maw ka kai lai hell ka tlak lai timi chim khawhnak nawl kan nei lo tiin cuticun Mirang pa nih a chimhmi bia bak kha ai tlaih pengmi a von langhter ve cang. Cu tikah ka el lem ti lo. Zei ka ti poah ah aw Mirang pa nih chimmi lawnglawng khi pei a tak ah khan ai tlaih cang ko ta timi. Hihi pakhat pahnih lawng si lo maw Laitlang ah 2016 ah Zokhua ah kan khua ah crusade ka von tuah. Keimah hlan ah Saya Za Thawng Cin nin Zokhua ṭhiamṭhiam a si. Cuticun a va tlawng i chikkhat te khua lei ah khin thawngṭha chimnak an pek ve. Saya Za Thawng Cin hlan ah Dr. Hre Kio kan Pu Kio a van tlung a va tlawng i caan thawngṭha chimnak an pek ṭhiamṭhiam. Keimah hlan ah Dr. Hre Kio, Reverend Dr. Hre Kio tu kan u Saya Za Thawng Cin an pahnih hnu ah kei kha tlawp a rau lo thla hnih hrawng a rau. Kei zong ka van kal i cawnpiaknak ka van nei ṭhan. Le ka u an chairman ka ti lai cu Zokhua i ummi u le nau hna pu kan pu le hna pawl an van an ngai le a re Pu Kio a ra Dr. Hre Kio kha chim an chim i si maw Dr. Hre Kio a ra ai biatak tuk a ti. Sia Thawng Chin a ra ai biatak ṭhiamṭhiam. Atu ah nangmah na si. Ziah American a rami popo hi nan i biatak ti a ti. American kal hi piangtharnak si rua an ti. Cu lakah kei nin thianglawr kong hna cuticun taksa pum le thlarau pum thlen kong zungzal chan ah zeitin ah um lai kong deuh pawl le cun thianglawr tikah zeitin ah Jesuh a voi a rak ra tikah hin zeitin ah kan i thlen lai timi thianglawr kong zong tlawmpal in ka von chimmi kha a um ve. Cu lakah keimah hlan ah hin makha bia kha Dr. Hre Kio zong nih khan a chim ve. Kan chimmi ai khah bakmi a si. Jesuh a ra bak lai. Thianglawr a um taktak lai timi kha Dr. Hre Kio zong nih chim, kei zong nih ka von chim tikah ah siapa te ti Zokhua peng khua dang i pastor pawl zei khua le a hau tim ka von chim lem ti lai lo a that lo caah khan an rak ra i ka sinah chimmi cu ah ka nau ti siapa te tu hlan ah kan pu kan pu an timi cu Baptist lei a hruai deuh upa deuh pawl kha chim duhmi kha a si tu hlan ah ti Thiaklor um lo tiin a kan cawnpiak tikah thianglawr um lo ding ah kan rak i zumh i kan rak i tlaih a ti. Atu ah Dr. Hre Kio nih thianglawr um taktak lai tiin a kan cawnpiak tikah atu ah thianglawr um lai ti kan zumh ṭhan cheukhat nih cun ti. Le pastor pakhat ai thawh cu ka lung a vaivuan tuk cang a ti. Um lo nan ti le um lo ding ah kan tlaih cang. Atu ah um lai nan ti ṭhan zeidah kan zumh cang lai pukio a ti ti. A ti bak ko. Halkha ah bia an hal. A van sak tikah cheukhat cu ngaih awk man tlak loin an palh ṭhiamṭhiam rih maw? Cucu liante celh bantuk pe a lo cang cu. Bible chungah na Pathian na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na nunnak dihlak na dawt lai ti. A dihlak timi cu zeidah si? Best of the best kha si cu. I biatak ding kha chim duhmi si cu. Huaha lo si lo cu. A ṭha cem pek ding ah khan a chimmi si cu. Zohhmanh u nu le pa u le nau ka nau le na hleice music lei ah maw atu i vawlei cungah a suro minthang pawl khui an chuahmi pawl hi vawlei lei khui ka ti bia si laksawng hla pawl hi ngaih awk a ṭha maw ṭha lo chim duhmi cu an music quality ṭha maw ṭha lo ṭha tuk cu atu i nan quality nan lasak ning kha khui chuah lo va zuar hmanh ahohmanh chim hlah nangmah man ngaih than na huam lai lo ka ti duhmi cu kan neknak chimmi si loin Ziah lawki mi pawl cu tluk in quality ṭhat ding ah khan an tuah ti ahcun an i zuam caan an pek. A ṭha cem ding ah quality ṭhat ding ah pei caan an pek i an rem i an cawng cu. Cucu anmah minthannak le anmah sunparnak le anmah rumnak ding ca khan an i zuam mi si cu maw? Vawlei a suraw pawl hman pei an pawcawmnak le an minthan an sunparnak ding ca hmanh ah cu tluk in an i zuam si ahcun lianngan bik Pathian a thangṭhatmi sunpar pekmi nang le kei phei cu anmah nangmah nih len ni ko biatak awk si cu. Hallelujah! Kan Pathian min thang ko seh. Na pawng ummi kha von chim ta Pathian biaknak ah liante cel hlah von ti. Simo salo ti duhmi cu biatak huaha ṭung loin ṭha te cawn zong cawn huaha ṭung loin Bawipa ka thangṭhat in no a nga lo thinlung pe biapi ko cu no lih hlah na thinlung nai biatak ahcun hika phan tik lawng ah si lo cu inn na um lio i sin zongah cawn khawh a si i a ṭha cem in ko pek khawh a si cu mi zei paohpaoh hi biapi ah kan chiahmi thil caah cun caan kan pe ko. Va zoh ca bawlung chui dingah ai zuammi team kan ti lai cu an i zuam hlan ah practice an tuah ko cu exercise an lak an cin peng ko cu si lo maw exercise lak loin practice um loin zuamnak ah hoi tel tuah nan sung cikcek ve ko lai cu ti duhmi cu i biatak ding ah si cu biatak huaha loin solo ka si ti man theih loin khate khan tawin a ya in lai le i savo phaw kan ti maw si tar deuh pawl pekmi bantuk khan a phung bantuk men kan hei pet kan hei nang solo nang ti kan hei tuah special thlacam a ti a von cam taktak ahcun kei phebe cu a mitku man chim man caan caan ah hin an von cam taktak ah cu Philip khet tlang vel a van velh ciammam le ala kan ni US le dirmun kan chim ahcun Malaysia na rak tlung ta tlawmpal ah lai le van kal ta a van cam le ti duhmi cu soiselnak le salo in sile thlacam a ṭha lo kong kan chim si lo maw a ṭha tuk ko si le khai special thla a camtu pa hi inn lei ah khan thlacam nun a nei maw tiah nemmam raw ei lai deng ma thlacam huaha lomi minung hi thlacam nun a nei le nei lo a thei ko cu maw thlacam thiah ruang i special thlacam ka si ti ruang i mipi hmai ah i lak riang man khuasei biatak phunphai ten hoi cam cuam mini hleinga kul hrawng a rau mi um Cu lio ah mipi pawl nan nih zong ning thazaang a la phun ngai amen nan nak ti maw tiah nan rak ngu vial ve ko kha. Cheukhat cu amen von ti mana kan thang chom a hermi nan tor ko. Kan tuah ning pawl hi a phung bantukin ka chim duhnak si maw? Le si ahcun zeitin ah kan rem lai hi tin si ahcun okay biakinn kan ra timi cu a biapi cem kan ruahchanmi le kan i tinhmi cu Pathian thangṭhat sunpar pek i thlarau thazaang thar i lak i tlun ṭhan ding kha cucu kan i tinhmi si ko cu. Cuti lo i inn puan le thinhun le boring tiin umhar riangmang in ṭin ding cu a si deuh vak lo cu maw? Sia cu zeitin ah kan rem lai? Okay. Sile a herhmi tu kha biapi deuh ah kan pek hna lai. Hiti kan va chim ta lai. Zarhpi chun service nazi pahnih chung aw pahnih le cheu lawng hi biaknak taktak si lo. Biaknak taktak timi cu zarhpi chun service nazi pahnih si lo. Nifatin te your lifestyle kha a si cu. Na nun ningcang kha kaw biaknak taktak si cu. Zeitluk in biakinn chungah nan service a tlamtling zongah lengah zei na si hlei lo si ahcun cucu biaknak taktak tlamtlingmi biaknak Pathian lungton biaknak si hlei lo cu. Sia cu zeitin kan tuah lai? Fawite a herh lomi service deuh kha a herh lomi program kha hlon law cun thawngṭha chim zong cu a nu deuh nan ti si ahcun a hmai deuh bak ah khan von ṭhawn deuh u si law cuticun a biapi cu worship kan tuah lai, hla kan sak lai. Cu lio ah khan kan thinlung a cawlcang lio ah khan Pathian bia kan lut colh lai i kha a dih hnu ah khan zapi thla kan camṭi te lai i thawhlawm khawlh lio ah hla a vun sak lai. Okay, choir um duh si le von umtir ko u law dapi a donghnak hla sak in thluachuah pek in dih law simple tak tein dih khawh ko cu. A nungmi bu, a nganmi bu cheukhat cu an rak hmang cang kha bantuk pawl khi. A ngah ko. Cuti tuah ko ca. Kha bantuk hi bantuk thengmang ti Bible ah um lo cu maw? Kanmah le thazaang kan i lak ning cio le kanmah le a chi nih iya kan ti lai cu. Khatitin von thlen ko usih von ti ahcun ti mi cheukhat cu pate daite um a phung si lo kan ti cang. Ti duhmi cu Lai lei ihsin an rak tlaih an rak tlaihchanmi an rak hman ning cang service an rak tuah ning punghman tein an rak tlaih tuk cangmi an i ziak tuk cang. Makhat leng i cun thlen ding ah khan an duh lem ti lo. U le nau nu le pa hiti kan chim lai. Thlen a herhmi na thlen lo ahcun ti nannih zong thihnak lei ah nan panh cuahmah te ko lai. A thimi bu an tor. Nanmah zong nan fellowship zong hi aho cio bo zei bu si zong ah khan ti khoika telmi zei ram ummi Khrihfabu popo hi chanthar ko van hlan lai. Update nan tuah lo ahcun nan thi thluahmah te ko lai. Zeitluk in nan sawm len zongah minung chuak an duh ti le lo. Ngerhte cu khualizu umnak hmun ah rawl umnak ah panh a duh ve. Kha ve bantuk in thlarau rawl, thlarau lei i biatak te cawlcanghnak hmun lawnglawng ah khan a nungmi minung pawl an rak pan ve cu. A phung bantuk men i a karhlannak hmun ah cun ahohmanh an ra huam lo. Thiang Thlarau nih fimnak in pe ko seh. Hallelujah. Na pawng ummi kha von chim. Update tuah dingmi a tam tuk von ti ta. Sihmanhsehlaw kan tuah tawnmi le kan hmang tawnmi dei auh tuk cangmi, hlontak dingmi, kaltak dingmi, thlen dingmi a tam tuk. Cucaah ṭhancho na duh ahcun ti nautatnak um lo tein zeitluk in sau tak na rak tlaimi a si zongah thlarau ca i a ṭhami a si ahcun thlen dingmi cu thlen cio cang hna usih. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucu rako Bible in a lam kip in kan lu simi Khrih lei ah ṭhan dingah a lam kip in hlan ahcun kan rak thei hna lo. Laitlang ah kan chim tu kan cawnpiak tu um lo. Pathian zaangfahnak thawngin ramthumnak kan hoi phan cio hna le midang midang pawl Korea pawl Australia pawl US le thlarau mi fa hna nih hin an i biatak ning thlarau ning pemter ning fimnak a pek ning an cawlcangh ning kan hoi hmuh cio tikah cun aw hitin maw rak si timi kan hoi theih cio tikah cheukhat cu an thinlung innka an on tikah update an tuah i an i thlen thluahmah tikah an ṭhangcho chinchin ko. Cu ve bantuk in nannih zong kan dihlak in aho cio paoh hi thlen ding a si. Cucaah thlen a duh lomi cu aa tlaih pengmi minung cu fawi tein a nun ai thlen kho lai lo. Nun lawng si lo, Khrihfabu zongah, family zongah a zei le paoh te na caan hmang ning, na tangka hman ning, na nun ning cang, na tuah tawn ning bantuk nai ziak tuk cangmi na tlaih pengmi pawl hi na thlen lo ding si ahcun qualify ten thlen khawh lai lo. Zohhmanh, atu ah inn kan ṭin lai le ka chimh khawhmi pakhat cu nanmah le khan cu nan phan ah nan tuah lai dingmi cu phone hi nan zaw bak ko lai cu. Tik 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 ai ziak khawh ning na kut le phone hi ai ziak ning cu khuaruahhar ai tlak ning ka ti bia si. Ṭhiu ṭhiu timi kha cucaah pei nun thlennak harnak ruang pali lakah pakhatnak cu kan tlaih cangmi a sau tuk cang ahcun fawite kan i thlen khawh lo timi kha a si. Number pahnihnak van nek usih. Pahnihnak tu cu mah le mah ramri tuah in tawh i hrenh caah khan nunthlen a harnak cu a si. Kawl ka van hlan ta lai. Ku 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 mimi ku ku ka van let chom ta le si. Mimi ku ku ဘောင်ခတ်ပြီးတော့ပုံစံခွက်ထဲမှာထည့်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်လွယ်လွယ်ကူကူမပြောင်းလဲနိုင်ခြင်းပဲဖြစ်တယ်။မle ma ramri tuah riangmang in tawh i hrenh bawm chungah i set caah khan cucaah fawi tein an i thlen khawh lo. Le mah le mah ka van ti tikah khin tahchun ah ka van chim ta lai. A kei cu vanlawng ka cit ahcun ka ningṭih tiin ai ruahmi le a chimmi minung hi vanlawng a cit paohpaoh ah a ṭih peng ko lai. Zei ruangah ti ahcun vanlawng cit hi ka ṭih, vanlawng cit hi ka ṭih tiin amah le amah kha tawh ai hret cang cu. Mimi kuku pungzang khuathem ah ṭheh ṭha lai bi. Cucaah khin minung cheukhat hi anmah le anmah kha Pathian in chim ning nak le Pathian in hmu ning nakin a niam tuk in ai ruahmi minung an um i a sang tuk in ai ruahmi minung an um ve. Cheukhat cu ai cu kei cu zeihmanh ka si lo, kei cu ka tuah kho lai lo, kei tu ka ti kho lai lo, keimah bantuk cu ka hrut tuk zeihmanh ka si lo tiin amah le amah kha zeihmanh ka si lo ti riangmang in mah le mah kha ramri thiah ruangah khan dakaw a nun hi thlen khawh lo pakhat. Cheukhat tu cu niam tuk in ai ruah lo, cheukhat cu amah le amah a sang tuk in ai ruahmi phuai an um ve. A sang tuk van ti tikah kei cu maw doctor ka si, sibawi ka si, reverend ka si, pastor ka si, chairman ka si, cucu ka si, a ka in chim lo hmanh ah ka chimmi, atu kan chimmi chunglei kong kan chimmi si maw? Amah le amah kha cuticun phorhlawt ding ka ti lai maw? I uah pah nawn in mah le mah kha khuazei maw tiin a thiam ngai le a theih ngai le a hngalh ngai phun tein ai umtir in Pathian nin hmuh ning nakin mah le mah i hmuh ti loin mah le mah kha sang deuh ah maw hniam deuh ah maw ai ruahmi minung an tampi. A niam tuk i ruahmi minung zong thlen a har. A sang tuk i ruahmi minung zong thlen a har ṭhiamṭhiam. Nang teh zeitin nangmah le nangmah nai hmuh ning a si ve. A biapimi cu nangmah le nangmah nai hmuh ning kha si loin Pathian nih a chim ning tein nangmah le nangmah hmuh zia thiam a biapi cem. Hallelujah! Pathian in an chim ning tein Pathian in na si timi kha ka si tiin hmuh zia thiam a biapi cem mi si. Pathian chim ning tein nangmah le nangmah nai hmuh lo paohpaoh cu na nun hi ṭhancho dingah a har peng rih ko lai. A niam lei zongah a sang lei zongah. Cheukhat cu ti anmah le anmah kha bawm chungah tawh an i hrenh i mah le mah ramri khiak a timi cu tahchunhnak ah bu hi tampi um vawlei cungah ke miphun dang chim lem lo in kanmah Laimi lawng hmanh ah khan AG Baptist UBC RC Jehovah Witness Believer kan ti lai cu UBC tampi um ko cu mu. Cuticun AG a rak AG biaknak bu chungin a rak a rak ṭhangmi Baptist a rak ṭhangmi CJC a rak ṭhangmi zei bantuk bu rak ṭhang zongah bu nih neihmi ramri Kawl holh in cun a tindaw ye simi sikan pau pongzang khuat the ma salo maw? Khrihfa bu nih neihmi ramri chung leng in cun an chuak ti lo. Khrihfa bu nih kutbeng hlah ti ahcun kutbeng a ngah ti lo. Khrihfa bu nih Bible rel hlah ti ahcun Bible an rel ti lo. Cheukhat bu a um nan theih lo le si. Member Bible relnak nawl an nei lo. Hruaitu lawnglawng nih hin an rel i atu cu tlawmpal an thlen thluahmah cang. Nain a hlan ah cun an rak si. Chim duhmi cu bu nih neihmi, bu nih thiahmi ramri, bu nih tawhhrenh ning khai bu chungah a um chung cu amah ning peng na si peng ko lai. Makha chung, makha bawm chung i na um chung cu ti zeitik hmanh ha na nun nai thleng bal lai lo. Na pawng ummi kha van chim, na umnak bawm a hme tuk van ti. Samasalau kan Pathian cu Kawl holh ka van hlan lai phaya u li baung kha biro pongzang khua the the tha lu maya bu. Kan Pathian hi cu bantuk bawm hmete chungah sat a ngah lo, na thluak hmete chungah khan sat a ngah lo, a ngah hrimhrim lo. Cu bantuk chungin na sat i na umtir rian na ṭuantir chian zeitik hmanh ah na Khrihfabu zong na nun zongah ṭhanchonak um bal lai lo. Thiang Thlarau nih fiannak in pek chin ko seh. Hallelujah! Khua pakhat ah ngaihchiat ummi US ah an Khrihfabu ah mino hla lei ah hruai khomi a um lo. Cutikah nungak pakhat Malaysia ihsin an khua ah a vun phan. A aw zong a ṭha, worship zong hruai a thiam tuk. A dang nungak pawl cu kum 15, 16 ti bantuk hrawnghrang a tling deuh rih lomi kha si. Rit an tlak rih lo. Cuticun khai nungak nu mithar te cu worship van hruai tikah ah mipi pawl zong thazaang an la an Khrihfabu an hlip-hlau ngai. Le thla thum li hrawng a von kal tikah an i nuam tuk. Tlawmpal ah Khrihfa upa pakhat nih na timi cu a van ti. Kan Khrihfabu chungah kum khat a um rih lomi cu a zei hmanh ah tawi zong a chim lai i rianṭuannak ah tel ngah lo. Khrihfa upa zongah kum khat um ta hnu lawnglawng maw, cuvan mino lei zongah hla a zei hmanh ah khin Khrihfabu cawlcanghnak ah kum khat tal um rih lomi minung cu hman phung si lo timi bylaw policy an nei. Cucaah ka fanu, nang na phannak hi thlaruk man a tling rih lo caah tiin a ti tikah nungak note zeitindah me a celh ve lai? A ning a zah tuk ning le a hmaizarh in thok in cun a dir ngam ve ti lo. Cu ni sin thok in an Khrihfabu an car ning hi a paam taktak si aw, a paam taktak si. Ka chim duhmi anmah ka mawhchiatmi si loin kanmah le kanmah dakaw ramri kan tuah i cu ramri chung ramri leng chuah kan i tim ti lo cu. Cucu bu kong ka chimmi si lo, bu kong hong si lo. Nangmah tein caan na hman ning zong kha zei bantuk ramri dah nai tuah ve? Zingka ka tho lai, phone ka zoh lai, ka hmai hmai ka phia lai, ti kai khawl lai, breakfast ka ei lai, rianṭuan ka kal lai, tlawmpal ah zanlei panga panga cu ka rak ṭin lai, inn ka phan lai, rawl ka ei ṭhan lai, ti kai khawl lai i phone ka zoh lai i ka it ṭhan te lai ti ramri nai tuah cang cu. Khate kan ramri na tuah cang tikah, tawh na hret cang tikah mah na ruah ning leng in cun Bible rel ding zongah, thlacam ding zongah caan um ti lo cu. A timh hrimhrim nai timh ti lo cu. Cucaah pei nangmah tein ramri nai tuah caah aw na Khrihfabu chung ramri a zei bantuk si pek seh, mah le mah bawm chungah i sat riangmang in ramri tuah i tawh ai hrenmi minung hi fawite an i thleng kho ve lo nak si. Nu le pa, u le nau, zei bantuk ramri dah nai tuah ve? Zei bantuk in dah na lungthin nai hret ve? Nangmah te i dap ṭhan dingah Thiang Thlarau nih fiannak in pek chinchin ko seh. Hallelujah! Na pawng ummi von chimh, na ramri kha lontak law rak chuah tak cang van ti ta. Kawlholh nih cun pungzang khuate ka ṭhuala khe ba. Hallelujah! Samasalau kan bawm me te chung sin chuah tak ding a herh eh. Zei ka lawh ti ahcun Peter Jesuh nih ti chung ihsin a rak ra. Peter nih a van hmuh ko lawng chung ihsin mithla ka hmuh rua ti ai rua le a lau. Jesuh nih keimah ka si ko ka ti. Sile Bawipa na si ahcun kei zong rannak nawl maw ka rattir ve ko tiin Peter nih a van nawl. Cu tikah Jesuh nih okay van ra ko a ti. Zo Peter lawng chungah a um ko. Cu tikah ti cung i kal khawhnak ṭhawnnak Bawipa nih a pek ko. Mah ti vialte kha a khalter ta lo. Nan theih ko, Peter ti cungah a tak in a kal timi kha. Sihmanhsehlaw Peter nih hin a lawng chungah a ṭhut peng si ahcun Pathian in cu ti cung i kal khawhnak ṭhawnnak a pek timi a thei bal ti lai lo cu si lo maw? A bo sorry lawng chungah von ṭhut peng ai ti cungah ka von kal si ahcun zeitindah meh ka pil tak ahcun cutin khatin ti ruah peng in ning ṭi nong in zum ngam loin a ṭhut peng rih si ahcun zeitik hmanh ah Pathian kutcak ṭhawnnak a hmu ti lai lo, sunparnak a lang ti lai lo cu. Ka ve bantukin nanmah cio zong hi ai ka zu duhnak cu ka minung duhnak cu a ṭhawng tuk, a zeitin hmanh kai tei kho lai lo timi na umnak hmun te kha i zoh riangmang in Pathian ṭhawnnak tu kha ruat loin ramri na tuah i khai lawng hmete chungah na um peng si ahcun zeitik hmanh ah na nunnak ah Pathian ṭhawnnak na hmu bal lai lo. Hallelujah! Cucaah Peter zong cu Jesuh bia a zum i lawng chung ihsin a chuah tak bantuk tein na pawng umi von chim, na lawng hmete chung rak chuak ve ti ta. Na lawng hmete chung in rak chuak chuak hau ma hau lo? Ah, nai nuampi tukmi hmun chung ihsin rak chuak ve cang dingah Bawipa min in sawm kan tu. Zohhmanh, atu zan ah hi vial minung lawng nan ra, nan tam ko, kai lawm. Nain lurel in kan rel a si ahcun atu hi maybe 15% lawng nan rak chuak ko lai cu. Cu lo maw? Maybe ka ti bia si. Sile midang pawl te sizung maw an kai? No. Rian ṭuan maw? Ṭuan hlah. An i mat maw? Mat ko. Nain anmah le khaan cungah an um an inn ah an sia rem tuk. An lawng chungah nak chuah tak sian lo cu a si lo maw? Cucaah pei anmah le anmah kha cuticun rakaw tawh an i hrenh caah khan an nun i thlen khawh lo. Hi ka chimmi hi tuzan ca si lo, tutan zarh lawng si lo. Na nun na chan chung vialte, mi vialte nun i kan ton tawnmi kong kan chimmi si. Kan sining pawl taktak kan chimmi si. Kei cu ka kuak hi ka tei kho bal lo. Nangmah te pe ka tei kho lo na ti caah pei tu tiang na tei lo nang si cu. Ai kei cu ka taksa tu na ṭhawng tuk na ti. Ramri pe nai tuah cang cu. Na sining kha i zoh hlah, Bawipa tu i zoh ko. Bawipa tu nih teinak an pek lai cu. Hallelujah. Kan kal lai. Mah ca hin mah le mah a niam tuk in ai hmuhmi pawl asilole Pathian chim leng in mah le mah khuazei maw tiin a sang pah phun ai hmuhmi pawl zong qualify te an khen kho lo. Cheukhat cu miser chommi phunglam chung anmah le anmah kha an i hrem. Mah caah pei an nun thlen khawh lonak si. Ke pathumnak kal lai a rang deuh in. Na click. Pathumnak cu kan tuah tawnmi ah khan kan i nuamhpi tuk cang caah khan fawi tein kan i thlen khawh lonak khi a si. Zei thil paohpaoh hi minung hi umharmi thil cu tuah kan huam lo. Kawl holh nih cun pinzia kong ne hau badu ma ma lo chim u. Salo maw? Nan tuah tawnmi pawl hi na duh caah a si. Zei paohpaoh te na duh lomi cu na tuah bal fawn lai lo cu. Cu nih a langmi cu na tuah pengmi le na tuah tawnmi hi nangmah hrimhrim nih na duh tinak a si i cu nih cun a langmi cu mah na tuahmi ah khan an i nuampi tuk cang. You enjoy so much about the thing you do doing. Na tuah tawnmi kha nuamnak an pek tuk cang, nai nuampi tuk cang caah khan hehchat in na tuah lengmang nak si. Hihi kha bantuk thil ṭhalo zu din le kuak zu le ti bantuk maw phone zoh lawng si lo. Na van fian ding ca okay. Mi kong ceih hi a ṭha maw? Ṭha lo man. Cun thinhun bu i biachim zai ti bantuk te a ṭha maw? No, a ṭha lo man ko. Nain ṭha te van ruat ta mi kong na ceih ah khan nai nuam maw nuam lo? Mi kong na ni ceih khan aya ta nan hmu maw hmu lo? Mu e ti te hlah ai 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 khuazei mi kong ceih huam lo phun fai te na hei thut ve le na pong mi mo chim na sia kan theih tuk man ti ta nan duh tuk ko kha amak tu rawl chum a cu cang a za cang tin zong hngal lo mi kong ceih ah cun nu pawl in tlawmpa nan zual deuh ruang ka theih ti duhmi cu nan i nuam tuk zo Thinhun buin biachim hi a ṭha lo ti kan theih ko. Zai timi zong hi a ṭha lo ti kan theih ko. Nain na thinhun caan i nu le va zongah midang zongah kan nan i si kan ti lai maw? Thinhun buin bia na chim tikah na di riam maw riam lo? A riam. Na duh ka chim duhmi cu na chim deuhdeuh ah na kaa thaw deuhdeuh. Salo maw? Thinhun deuhdeuh i von chim deuhdeuh ah khan bia kha a rak chuak deuhdeuh mi kha fak chinchin zeitluk fak na ka chim lai timi kha a rak chuak chinchin fak khawh chung i fak kan chim khawh ahcun kan di riam deuhdeuh cu. Cucaah a ṭha lo ti na theih nain thinhun bu te bia na hei chim tikah silole na zai tikah khan cu nih cun na chunglei ah khan nangmah hrimhrim kha na duh pah ko kha na diriam pah ko. Cu nih an nuamhpi timi kha a fiang cang. Cucaah pei na tuah tawnmi pawl hi na kaltak sian lomi pawl hi zeizong vialte hi nangmah hrimhrim nih na duh tuk i an nuamhpi tuk cang caah a si timi a fian ko. Salo maw? Thathut hi a ṭha ma? Nain a nuam ma? Nuam tuk! Thathut hi ṭha a nuam tuk! A zoh belte a zoh chia. A tha thunmi pa ca a nuam tuk. Ruat ca zeihmanh ṭuan lo te ihkhun cung i sawsaw cu a nuam maw nuam lo? Nuam e, nuam tuk nuam tuk. Mah ca pe kan tha thut ko cu. Ka chimmi cu thlarau lei thathunnak kong ka chimmi si cu. Laimi kan dungzang zong kan chim ko kha. Thlarau lei kan thathun ning cu khuaruahhar bak a si. Pup kal kan tha a thut, cawnpiaknak kal kan tha a thu, thlacam kan tha a thut, Bible rel kan tha a thut, thlarau lei ah Pathian caan pek kan tha a thu. Kan chimh lai, na pawng um von chimh ta, mitha thu an ṭhancho bal lo ti. Zeihmanh khuaruahhar ding nan si lo. Biatak nin le kan duh nan ti, ṭhancho nin le kan duh nan ti, nain nan tha nin le thu em em. Thlarau lei ah ti bia si. U le nau, nu le pa, kan nekmi kan chim duhmi si lo i kan sining minung kan sining ka von langhter ta si. Nangmah pakhat lawng si lo, zapi in an si cio tawnmi. Cucaah pei kan ṭhancho khawh lonak a si. Cucaah pei kan nun kan i thlen khawh lonak a si cu. Mah caah zeidah an nuampi tukmi pawl a si? Ṭha tein von ruat ta. Ruahnak cheuh kan duh. Catlap cungah inn na phan tikah von ṭial te. Phone zoh hi an nuampi tuk cang ce ahcun phone i ṭial ko. Kuak nih an nuampi cang kuak i ṭial ko. Lakphakti dawr ṭhut i an nuampi cang ce ahcun lakphakti dawr ṭhut i ṭial ko. Nu hna si ahcun shopping kan ti lai cu maw? Shopping kal nan huam shopping ṭial ko. Zeidah an nuampi tukmi pawl ṭial hmanh. Tor a rak chuak te lai. Biatak te kan ti. Le mah ca hin minung tam tak hi tuah tawnmi ah khan an nuampi tuk cang caah khan qualify te an nun thlen khawh ti lonak nun thlen a harnak a ruang pali lak i pathumnak si. Donghnak bik palinak cu Satan nih rian a ṭuan ve caah khan kan nun fawi tein kan i thlen khawh lonak hi a si. Satan nih na nunnak hi i thleng hlah seh ti an duh piak. Sile Satan rianṭuan ning pawl kan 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 zohṭi hna lai. Satan zeitin ah rian a ṭuan? Tampi tampi um ko cu lakah von bek ta ka nau. Bek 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 rih ko. No. Na kalmi a hmai na kal kei ka chimmi a hnu ah khan si. A hnu ah von kir thluahmah duhsah te. Ya. No. A hnu ah von kir ṭhan. Kir ṭhan. Kir rih. Kha van dir ta. Satan rianṭuanmi tampi lakah pahnih kan langhter lai. Caan a van dih tluahmah caah khin. Pakhatnak cu Satan nih ruahnak ṭhalo an pek. Ruahnak an pek. Ruahnak ṭhalo Pathian duhnak he kalh riangmang in ruahnak an pek. Johan thawngṭha 12 relnak pahnih ah von kan nek piak hmanh zaangfahnak tein. Jesuh le zultu hna cu ti zanriah an duhmi khuachia nih khan Simon Iskariot fapa Judah lung chungah khan Jesuh rawinak ding ruahnak cu a rak khumh cang a ti. Khuachia nih khan Judah Iskariot lung chungah Jesuh rawinak ding ruahnak a rak khumh cang a ti. Siahcun Jesuh rawi ding in Judas Iskariot kha ruahnak a pektu kha ho a si? Chim duhmi cu rian a fialtu kha ho a si? Cu a ruahnak ning in rian a ṭuan ve Judah Iskariot nih khin. Cucaah nu le pa, u le nau, nang zong Satan nih ruahnak an in pek hrimhrim te lai timi hi Pathian bia le a tak in rian ṭuan ning in ralring kan in pek cia. Sihmanhsehlaw hi zeitik hmanh ah khan hitu cu Satan ruahnak a si tiin nai theimi nakin thei lomi tam deuh te lai. Na minung ruahnak bantuk te khan nai ruah nai ruah can tampi um te lai. Cucaah Satan nih minung hi ruahnak a kan pek khawh caah khan ti hiti hin ralring kan pek lai. Na ruahnak hi a palh khawh rih. Salo maw? Na ruahnak hi a palh khawh caah na ruahnak paohpaoh hi a hmaan dih tinak a si lo caah na ruahnak vialte hi va zum tuk hlah. Atu ah nu le va kan i siknak pawl, mi cungah kan thin a hung timi cu vialte zong cu chunglei in a rak chuahmi ruahnak cu na thin a hung hlan ah khin na thin an hun tirtu ruahnak te kha a um. Ruahnak kong ka chimmi maw? Cu ruahnak hi a palh khawh rih. A palh khawh rih. Mi hi kong ka fian hlan ah kei zong ka nupi le keimah kar ah hin nu le va a herh loin kan i sik caan a tam tuk. Minung hi kan lung kan kan lung kan ton kan ton til lo si lo le kan thin a kan hun tir si ah kan lung kan fa tir si ah cun bia kan chim cang cu. Nu siseh va siseh bia kan chim tikah cun a cel ve lo le a vun kan leh tikah a herh lo in kan i sik a tam tuk. Sile khai kan i siknak a ruang kha a hram thok vun kawl ṭhan si ahcun a zei huaha si lo ruahnak te rak thokmi si. Voikhat cu dawr pakhat ah dawr kan kal ka nupi nin theifiannak ta chun van chim si a tak si kha ka va ma cu thil cu khoi ra an chiah timi vun ka hal piak tiin bawmh a ka hal ka nupi nih cu tham cu fawi te ko cu maw rianṭuantu pawl cu khoi ka ra nan thiah ti khan von hal ding si cu nain cu bawmh a von ka halmi bia ka von theih bak ah ka thinlung minung minung thinlung nih a rang tuk Zeitin a ra ti ahcun khah khah na nupi nin nangmah sal bantuk ah an in ruah caah rian an fialmi a si. Amah zong mira holh thiam ve ko. Amah tein hal duh lo nang kha sal ah an in ruah tiin ka ruahnak kha ruahnak kha a rak ra cang. Thik ti a rang tuk second pathum a rau lo. Cu tikah cu bawmh a ka halmi cungah kha ruahnak a von ṭik ti a ra tikah ka ruah ning in bia ka chim ve cang. Ka thin kha ṭuk ti a von suk tikah na salam na ka rel ka von ti ve cang. Cu tikah ka nupi zong nih zeitin dah me cel ve lai? Are na holh thiammi a zeihmanh si lomi kong i ai thok le nu le va fak nawnpi dawr chungah kan i si ko. Thil zong kan cawk kho ti lo. Kan thinhun ni thum hrawng kan i kom ti lo. Tam tuk. Cucu si ahcun hiti ka chim ta la okay. A tak bak in na ton tawnmi thil te. Zohhmanh bia na chim tikah minung pakhat hi an lungfah seh a thinhun seh timi tinnak in bia na chimmi si lo. Nang nih cu na chim sawhsawhmi si nain na bia a ngaimi khatalei minung nih khan a zeitin si maw ai char ai lak riangmang i na bia cungah a lung a fah a thinhun caan na ton maw ton lo? Ton bal ko lai, ton bal ko lai cu. Si ahcun cu nu cu pa na, na bia cung ruang a thinhunmi hi a taktak si ahcun thinhun ding in na chim hnawhmi si lo cu. Sile a ruahnak hi a palh maw palh lo? Palh cu nang zong na ruahnak hi a palh khawh rih. Na ruahnak paoh hi zum tuk hlah. Phungthluk bia 16 relnak 25 hitin Bawipa nih chim. Na ruahnak ah na ruahnak i lam ding a si na timi kha thihnak lei kalpitu lam a si ko hnga a ti. Ka nolh ta lai. Na ruahnak i lam ding a si, lam ding, lam ding a si ti na timi kha ti. Ti duhmi cu na ruahnak ah cun a hmaan tiah nai ruah ko nain a palh khawh ṭhiamṭhiam rih tinak si. Na minung sinak i ruahnak zong a palh ko lai. Satan nih an pekmi ruahnak zong a palh ko lai. A hmaanmi cu Thiang Thlarau nih pekmi a biatak lawnglawng kha a hmaan lai. Hallelujah! Zeitik hmanh ah pal bal lomi cu Pathian bia lawnglawng kha si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Na pawng ummi va chim, na ruahnak in bia chim tuk ti hlah ti. Von nolh ta na ruahnak kha zum ti hlah ti. Si lo maw? Kan ruahnak pal kho sama si lo? A si si to nungak tlangval lio phei phei maw? Nungak pawl nan zual ko cu. Tlangval van zoh ah eh a ka uar si pah ko lai ti phunphai te na hei umter le an uar ca an zomi si lo cu a sam phiar le a kedan thluk le a pungsan rem pa lo zomi kha nungak nu nih a ka uar rua hei rua le kan lo ko. Tlangval pawl nan si ve ko. Nangmah le nangmah nai sei chiang ngang na hei um ve le. Le ti duhmi cu nan ruahnak hi a palh khawh. Minung ruahnak hi a palh khawh. Zei ruangah? Cu bantuk nih palh dingah pei Satan in rian ṭuan cu na thinlung chungah. Cucaah i ralring. Na ruahnak paohpaoh hi a hmaan dih tiah ruah hlah. Na chuah sual lai. American ah hin Laipa ṭheo cu Laipa kan si ko i maw? Mizang a chim bantuk tein tlangval rual panga hrawng a si. Ka dua le na nan ruah ning te thil i cawk hlah maw nan pal kho te American kan phan ve kan thei ve ko an ti. Nautat ni le a hei duh lo em em maw? An nautat em em fawn. Cuticun voikhat cu kongṭaih nganpi an kal le maw cucun dawrpi ah American cozah bawmhnak chawva he khan ai van ṭhat a ti. Uico sa uar tukmi phuai an si khan ah pawl khan uisa uico sa an duh tuk cu maw nan ei bal maw thei lo uico sa le thawngai cu an dawr an zuar bal lo cu maw khoika hmanh ah Malay zong ah zuar lo Kawlam zong ah zuar lo America zong um hlei lo cu khat khan tor che an rak cawk cozah bawmhnak ah an cawk le inn an phan le nan theih ko cu atu ah khin nga tita bu si ahcun a leng lei ah nga te ai cuan si lo maw wa tita bu chet tita a leng ah khan amah le sa ai cuan ve ko cu mah ui te kha ai cuan ve tikah khan uisa an ruah ve cu uisa ti an ruah le inn ah an phan van pho le spaceship a hoi chum va chum an ei cang an ei le ka duah a thlum pah e a ti a hawipa nih cun American ui cu vitamin a ṭha si ko lai ei ko khakha uisa si lo case worker nu a ra mirang nu le mithar an si caah khan a rak ra le apartment ah cun mi inn hlan tikah saram zuat a ngah lo saram zuat ah cun thawngthat a hau a hlei in paisa pek hau mirang nu a ra holh le ding ah kan zulh ve coka le van zo le a hmu cang kha pawl kha ziah ui zuat hlah kan ti ziah ui nan zuat a ti Laipa le pawl nu kheu cang Kan zuat ṭung lo ti hi pawl hi zeidah a si a ti. Aw siama pakhat cu sa ei kan duh cak ei ko a ti. Annih an rak cawkmi kha uisa si lo, ui rawl a si. Mirang pawl nih hin ui an zuat tikah khan maw cheese an zuat tikah amah le rawl te an zuar ve ko hika zong zuat rual ka thei ve ko si lo maw a um cu maka ui zuk te ai cuan tikah ui sa te ai ruah ve cu von zo hin sa si pa ve fawn tikah khan cuti ko ui rawl kha ko ui sa ei bakin an ei ko cu mirang nu na timi cu mi hru na ui rawl a si maka ui sa sa lo ti mi hru ti cu chim ngai ngai lo mirang pawl nih cun you guys are so crazy a van ti le ui rawl a si a van ti nu eh an ti hna le Laimi Laimi theih lo ah von ti le kan i fak sak ve thei maw tiah kan hei hoi lo cu kan ruah ning paoh te kan tuan a ping palo pi lawng te nu le pa u le nau Cu bantuk palhnak hi cu le zeihmanh cu tluk in fahnak kan pek rih lo. Nain thlarau lei i nunning cang na palh cang ahcun na ruahning na nun sual si ahcun ti atu chan hmailei chan chan nih caah na sung te lai. Thiang Thlarau nih fiannak in pe ko seh. Cucaah na ruahnak paohpaoh hi a hmaan dih ah i ruah tuk hlah. Na ruah ning in bia chim tuk hlah. Na palh kho tuk rih. Mi kong 2014 ah ka pemhmi a si. Pathian zaangfah nai ka von fian cang ahcun ti kan nuva karlak ah minung sinak ah caan caan ah thinhun dengmang phun a um ve ko. Voikhat cu lakphakti ah sorry zing pariat le tlawmpal ah Bible ca ka rel ka rel i ka nupi kha rawl chum lio ah ah Bible ca ka rel hi dih dengmang cang ka van kai timh mi maw kha ka dawt coffee vun ka ser piak zaangfah nakin ti ka van ka van hal i ka nupi nih cun a van a rak ken zokzok lo Bible ka rel a ra ti lo are ka rel a ra ti lo ka ngak pa ka thinlung chungah ruahnak a ra cang khah khah pate na nupi nih zei an rel lo na bia kha upat an pek lo an tuah piak duh ti lo kha timi ruahnak kha ra cang cu ruahnak ning bakin bia von chim seh law kan good morning ti lai lo ma cu zing cu fa kan i si ko lai nain ka theimi cu pate na ruahnak hi a palh khawh dih ka ti taite ka um minute 5 6 a rau ah coffee a rak ka ken piak ko ka bia upat lo salo a ka tuah piak duh lo salo rawl chum laklawh lio a si khatalia nau puak pah si tikah ai laklawh caah khan a vun ka tuah piak khawh zokzok lo nak kha a si a hnu ah cun ai mat le cangka in minute 5 6 hmanh a rau lo cu maw cu minute 2 3 kal kha ko na bia si an rel lo upat an pek lo timi ruahnak a rak ra cu nain ka ruah ning in bia ka chim lo i daite ka um i a von ken tikah kai lawm ka dawt tiin lawmnak bia tu ka chim i ka von din tikah kei zong kai lawm amah zong ai lawm zeihmanh kan buai ti lo cucaah hi kan nuva karlak ah ka nupi zong thinun dengmang phun in bia a chim cang ta minung ci aw an ngai ah ai thei pah cu biafang le aw an maw ka dawt na ruah ning in a si lo na pal tiin ralrin ka pek ve ralrin ka pek ve cu tikah okay ti ai thei ve ko kei zong a caan caan ah innchung ah khin thinhunnak maw silo le kha bantuk le a rak ra cang si ahcun ka nupi nih ralrin a ka pek ve ṭhan ka va na ruah ning a si lo na ruahnak a pal a van ti tikah a ni pu a van chim tikah kei zong ka theithiam ve cuticun 2014 hnu ah cun Pathian zaangfahnak in nihin tiang hi nu le va karlak ah i sik le i buai hi a um ti lo upat kan i pek veve kan bia pakhat le pakhat hi kan i biatak kan i upat tikah kan i nuam khawh ning ala zingkhat cu kan Khrihfabu ah nu le va pahnih an i buai an i sik tikah kan nupi nih timi cu vawlei cung nuva paohpaoh hi kanmah nuva bantuk te i dawt selaw i rem cio selaw zeitluk ṭha lai aw a van ti le nu le va i rem hi cu a nuamh khawh ning khuaruahhar a si 2009 ah khan kan um ṭi cang i 9 10 11 12 13 14 kum ruk chung ah hin cuticun nunning cang le ruahnak kong thinlung kong ka van fian hlan ah a voi tampi nu le va sinak ah kan i si bal ko kan i buai tampi nain 14 hnu ah 15 16 17 18 19 kum nga chungah khin mah i a liam ciami kum ruk le atu hnu kum nga chungah hin zeitluk ai dan zia ai dang zia ka thei tuk cang nu le va dawtnak le upatnak he khuasak ṭi tluk a nuam hi um ti lo Pathian nih chimmi chungkhar vanram taktak timi kha u le nau na cu nun cu hrawm kan duh taktak ve Thiang Thlarau nih fiannak in pek ko seh. Kan kal lai. Cucaah tuzan ah tampi lak chim duhmi cu na ruahnak hi a hmaan dih ah i zum tuk hlah. Na ruahnak hi a palh khawh. Satan in ruahnak ṭhalo bawmte an thlah khawh. Cucaah na ruahnak i a hmaan le hmaan lo timi hi Pathian bia in hneksak ta, thlacamnak in hal ta. Na chim hlan ah, na tuah hlan ah Bawipa tu kha hal hmasa. Hallelujah! Satan nih ruahnak ṭhalo an pek khawh. Cuticun hiti kan chim lai, mino hna caah cun a poi lo, kal ko, a poi lo, zoh ko, a poi lo, ti ko, a poi lo, chim ko, a poi lo, nangmah lawng si lo, an tuah cio ko, an zoh cio ko, an din cio ko, an hmawm cio ko, an cawk cio ko, a poi lo, inn ah um ko, pum kal lo tham cu a poi lo tiin a poi lo timi Satan nih ruahnak an pe maw pe lo? Pek, pek, pek. Na pawng ummi von ka chim piak. A poi lo na timi a poi cemmi a si van ti ta. Thlarau lei ah a poi lo timi a um lo. Nek khli vot ka hme piak maw Satan rianṭuannak pahnihnak ah. Pahnihnak, Satan nih hin na duhmi hmang in an in tukforh te lai. Jesuh ni 40 le za 40 rawl a ul i a rawl ṭam tuk a ti. Mathai pali relnak pakhat 11 ah relnak pahnih ah khin ni 40 le za 40 rawl ul liu rawl a um hnu ah Jesuh cu a rawl a ṭam ngaingai a ti. Jesuh rawl ul ah a rawl ṭam. Laimi nih rawl an ul ah rawl ṭam bal lo. Nan theih maw ka theih lo. Bawipa nih ka umpi ka rawl ṭam bal lo ti lih si ko lai. A zeitin ul ka thei lo. Jesuh man pei rawl ul i rawl ṭam a ti cang ahcun ul cang nung cun ṭam lo awk ṭha bak lo. Le an ul ning cang hi tlawmpal phun dang deuh si men lai maw? Ka chim duhmi cu thli te fir i rak ei si ko lai cu. Ora kan kal lai. Rawl ṭam tuk ti sile Jesuh cu lio ah a duh cemmi cu chawva maw hnipuan maw salai rawl rawl va zong ma khuachia nih cun a sinak a rak ra i ti nangmah cu Pathian fa na si ahcun a ti hi lung hi chang ah changreu ah cangter hna ngat tiah a ti ti thil dang in a hlen lo amah duhmi hmang bak in hlen tukforh ai tim. Satan nih na nunnak an tukforh tikah zeidah na lung chungah um timi an zoh te lai i cu na duhmi mang bak in Satan nih an ṭhuat te lai. Jeim ngan pakhat relnak 14 leinga ka sihmanhsehlaw ti mi nih hin tukforhnak kan in cu kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih caah a si tawn. Cu tikah thil ṭhalo duhnak nih cun sualnak kha a pawi i a hrin. Cun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah thihnak kha a hrin a ti. Sihmanhsehlaw ti ka van nolh ta lai maw? Mi nih tukforhnak an in cu. Mi nih tukforhnak kan inn cu van zoh hmanh nai nawn in kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi rap ah a kan foih caah a si tawn a ti. Kan duhnak a ṭha lomi nih kanmah duhnak nih ai thawkmi a si. Satan nih zeitik hmanh ah na lung chung i a um lomi konglam in an tukforh bal lai lo. Na duhmi hmang bak in tukforh te lai. Fiante ka chim si ahcun tangka a duhmi pa na si ahcun tangka in an tukforh te lai. Nu a duhmi si ahcun nu in an tukforh te lai. Zu a duhmi si ahcun zu in an tukforh te lai. Hnipuan a duhmi na si ahcun hnipuan in an tukforh te lai. Na duhnak na lungthin an zoh hmasa te lai. Doctrine kong, zumnak kong, asilole Pathian bia lei kong kan ti si ahcun Bible a tlaihmi na si ahcun Bible hmang in an tukforh te lai. A mak tuk Satan in mi kan lih in mi hlennak a thiam tuk. Nangmah le keimah tham cu a kum za ma kan tling rih lo cu si lo maw? Ani cu kum thong tampi a rak nung cang. Khi Adam le Eve lalpi a rak nung cang i minung hi zeitin ka hlen ah ka tukforh ah zeitin ah ka ṭhuat ahcun ka tei lai timi hi a thiam tuk cangmi pa a si. Nang le kei cu chim hlah, Jesuh hmanh kha zo cuticun dakaw tukforh in tluk ding ah khan a rak i tim ko. Cucaah nai ralring lo si ahcun hi camipuai hi ral dohnak ah na sung te lai. Na ral hi sawhsawh ah i ruat hlah. Sile na duhnak hi zeidah a si? Biadang ka chim ṭha si kan ṭial piak bantuk in Satan nih na thazaang dernak hi an theih. Na lungthin a theih. Na uarmi a theih. Cu mang bak in an ṭhuat te lai. Tlangval pa pakhat a um American ah hin von bek ta ka nau. Bek. Tlangval pa pakhat um i American ah nu zong a duh lem lo. Zu zong a duh lo, phone le internet pawl cu a buaipi lo. Zu hmawmnak lei le zeimah pawl a fel tuk ai pumpeng. Peknak lei zongah a sian tuk. Laitlang le a nu a pa a bawmh hna, mission rian ah ai tel. Atu bantuk cawnpiaknak um ah sia le um ahcun rian ai dip bak in Pathian bia a ngai. Ala an nunning von zoh ah hin uar um tuk zohchunawk tlak bakmi tlangval pa pakhat a si. Mi kip nih hin an ti a min cu ka van chim duh lem lo. Cu tikah cu tlangval pa cu mithar te a si ve tikah mi bantuk tein mawṭaw a herh ve. Mawṭaw a duh. Mawṭaw duh cu zei sual palh si lo cu maw? Sile midang bantuk tein hoi cawk law mawṭaw duh tham cu cawk law zeihmanh palhnak si lo cu kan hen American ah cu mawṭaw lo a ngah bak lomi kha a si. Sihmanhsehlaw Satan in cu a mawṭaw duhnak thinlung bak kha a hmang i rianṭuan ning kha tati khan ka duhmi kha a si. Zeitin in dah a mawṭaw duhnak thinlung cu a hmang cang. Mawṭaw duh cang hnu ahcun rawl ei zongah zei kong dah ruah cang lai? Mawṭaw kong. Cuticun internet online hna zongah khan zei bantuk mawṭaw ka cawk ah a ṭha deuh lai timi rianṭuan zongah zei kong dah ruah lai? Mawṭaw. Midang sinah a hal ti zongah zei kong dah hal deuh? Mawṭaw. Oh, hi pa hi mawṭaw. Zeitinah Satan nih ṭhuat cang. Mawṭaw a von cawk tikah midang ning cawk bantuk tein thonghra thonghlei ngam man i cawk law a za ko cu maw? Nain a von cawk tikah thong 70 80 man Lexus zero mileage a thar brand new bak pi kha a cawk bak ko. Tleu tak in biakinn chungah a rak mawh. Ah, Khrihfabu vialte nih cun kut an beng in an lawmhpi tuk. Pathian fa ṭheuṭheu cu thluachuah nan co ko. Bawipa tlaihchanmi cu Bawipa thluachuah a pek bak ko ti an lawmhpi tuk ko. Hitin von zoh ahcun a lo ngai. Nain chunglei taktak i a tonmi harnak buainak kan chimpiak lai. Motor kan cawk tikah American ah a ba in kan cawkmi a si. Keimah zong motor ka cawk thong leng man a ba in a si. Thong nga hrawng lawng kha kan pek a dang cu thlakhat ah tlawmpal tlawmpal in zahnih maw kan cham ṭhan i kum nga chung kan cham ṭhan i cun cuticun motor kan cawk tikah a motor lawng kha si loin insurance cawk a hau chap rih ama khan kan ti lai cu a motor man zat in insurance kha a fak ve motor a chia si ahcun insurance man a fawi ve a ruang cu rem ṭhan tikah tam ti lo ca motor a ṭha tuk ahcun insurance man a sang tuk le a tangka cawimi nih kan nin bank ah thong hra kan cawi ah thlakhat ah zahnih kan cham i anih kha thong 70 a cawi tikah cun thlakhat ah 500 rong cham a hau cang. Cun kan nih nih kan motor ah insurance man ah khan 170 kan pek ah anih cu insurance man ah 400 leng lawng pek hau cang. A motor ṭha tuk cu zo a motor leiba insurance man dasi man tal rih lo cu ko hmanh ah khan thong khat dengmang a kal cang. Sile a lahkhah hi a tam maw tiah cun 1500 lawng si. Wow! Lahkhah 1500 ah a motor man ah 1000 a kal cang. Inn man um rih. Mei man, ti man, ele din man, phone man, kha vialte kha a dang pawl a herh dih cu. Cu tikah a zeitin man i a umnak ni le Washington DC inn man a fak tuk nak si hoi. Thlakhat ah two bedroom ah 1300 a si. Inn man ah maw khan hnih te ah 1300 1400 a si. A zeitin man i a za bak ti lo. Midang he um ṭi an si tikah American cu kan Malaysia bantuk a ngah lo cu. Inn khaan an zoh i khaan nih si ahcun a tam cem minung pali lawng kha a ngah ti bantukin khi a rian khi a piak ciami kha a um. Hrawhraw in um ngah ti lo tikah khan le cu tikah cun a tangka thlakhat ah 500 hrawng lawng a hlei cang. Hlei timi kha inn man le a dang pawl a zeitin man hi rian ṭuan pakhat in ai za ti lo. Rian pahnih na a kawl hau cang. Cuti lo ahcun a leiba cham kho ti lai lo. Cu tikah biakinn ah cun motor thar a rak mawng nain mi vialte nih cun Pathian thluachuah na co e ti an lawmhpi cuahmah lio ah anih nih cun zeitindah lungrethei riangmang ka motor leiba ka motor leiba ti lo motor leiba ka ai nuam kho ti lo. U le nau lungrethei pi mi na nei ahcun ti lungtak te Pathian na thangṭhat kho bal lai lo. Zei thil paoh te a ngan siseh a hme siseh maw a ngah lo chunglei kong in Satan in a theih tuk. Mah caah pei na mithmai zoh ah hin ti zaangfah na sinak hi na mithmai ah a lang. Chunglei ai luatmi minung cu an mithmai zoh ah mithmai a pan. A luat lomi pakhat kha lungrethei pimi minung cu hal lo zongah tlawmpal hi cu a mithmai hi a ṭha kho lo. A tam le a tlawm mu. Cucu si. Thlarau lei ah a zual chinchin cang cu. Pumnak inn ah a ra zongah ai nuam kho ti lo. Cunak in a zualmi cu a tangka in a leiba ruangah Laitlang in nu le pa zong a kuat kho ti lo. Mission rian zongah khin a tel kho ti lo. Saya le a ra cawnpiaknak um ti zongah tuhlan bantuk in rian off in thawngṭha bia a ngai kho ti lo ai. Rian ka ṭuan lo ahcun timi kha a si cang. Cuticun rian von ṭuan tikah a tha ba tuk emem tikah inn a phan zongah Pathian zong caan pek kho ti lo. Thlarau lei ah a ṭum chuk thluahmah cang. Kum khat chung a von rauh ah cu lawki mi he zeihmanh a hlei ti lo. Cu tluk ai biatak mi tlangval pa cu motor kong ruangah nu ah a tlu lo, zu ah a tlu lo, tangka ah a tlu lo, zumhawmnak ah a tlu lo, nain motor ah Satan nih a ṭhuat bak ko. Satan nih a zer to. Cucaah na lungthin na duhnak Satan in an zoh peng lai i simple te kan chimh lai. Bawlung chuih a huam tukmi zoh huam tum na si i a bawlung kong in an an in dawp te an in hnuk te lai. Phone a tlaihchan tukmi Facebook uar tukmi na si ahcun Facebook bak in na nunnak kha an in dawh te lai. Na caan tam tak kha makha kong ah a kal te lai. Si lo maw? Video zoh a huam tukmi na si ahcun video zohnak in Korea zalan zohnak in Kawl zalan zohnak in a zei le zei si maw cu bak kha Satan nih an in dawh te lai. Cucaah i ralring. Na thazaang dernak hmang in Satan in rian a ṭuan lai caah na uarmi le na duhmi kong ah hin a hlei in i ralring khun dingah ruahnak cheu kan duhmi a si. Thil dang in a ra lo, ma cu bak kha a hmang te lai. Pastor pawl zong, Pathian rianṭuan pawl zong, Khrihfa upa pawl zong cu bak kha si. An uarmi bak hmang in rak kaw. Satan nih a rak tukforh. Le mah caah Satan rianṭuannak tampi lakah pahnihnak pahnih ka van chuahpimi cu Satan in na thinlung chungah ruahnak an in pek te lai. Mah caah na ruahnak hi zum tuk dih hlah. Na ruahnak vialte hi hneksak ta rih. Cun Satan in na uarmi le na duhmi hmang bak in rian a ṭuan lai caah i ralring. Na uarmi, na duhmi kha Satan nih a hmang lai caah khoika zawn ah dah timi kha i ruah. Hebrew 11, sorry, 12, 17 nak hei chim la kan ka dih ter cang lai. Thlarau lei ah Satan rianṭuan ning nai ralring lo, nai patak lo si ahcun hi ral donak hi na sung te lai. Ahohmanh nu le pa sualnak tuah hlah u a ti. Thlarau lei i thil zeihmanh i a rel lomi Esau bantuk zong si hlah u. Anih nih cun di rawl cuk duh sinak kha rawl voikhat einak men ah a zuar ko ti. Nan hngalh bantuk in a hnu ah cun a pa thluachuahnak kha hmuh ṭhan duh hmanh sehlaw a hnu a hmuh ṭhan kho ti lo ti. Mitthli tlak in ṭah hnawh len hna hmanh sehlaw a tuah ciami cu a thlen kho ti lo a ti. Thlarau lei thil zei rel lomi Esau bantuk in um hlah u a ti. A biafang hmang a fak lawlaw si Pathian in. Chim duhmi cu daithlam hlah, i biatak. A sawhsawh ah i ruat hlah. Voikhat tham cu a poi lo, kal lo tham cu a poi lo, thlacam lo tham cu a poi lo. A poi lo na timi hi tunai kan chim cia bantukin a poi cemmi a si caah thlarau lei ah thil hmete ti a um lo. Zei ruangah? Zeizong vialte hi Pathian in thil hmete in ai thawkmi kha a si. Thil hmete ah zumawk tlak a simi lawnglawng kha thil nganpi ah zumawk tlak an si lai. Hallelujah! Thil hmete ah zumawk tlak simi lawng kha rumnak taktak Bawipa nih kan pek lai. Mah caah a poi lo ti ne maw daithlam sual lai ce. Satan nih na nunnak ah cuticun rian a ṭuan khawh. Cucaah thlarau lei thil pehtlaimi paohpaoh cu Pathian lei kal hlannak ah i biatak cio hna u sih. Hallelujah! A poi lo cu ah lasak tham cu ah ka lungchuah lem lo ti no i ti hlah. Ah a poi lo cu ah atutan tham cu i ti hlah. A poi lo cu ah thlacam lo i zongah a poi lo cu ah nikhat Bible ca rel lo zongah no ti hlah. A poi lo na timi kha Satan sin a rami ruahnak ṭhalo a si i cu na ruahnak Satan nih an thlenmi cu caan ṭha pek ti cio hna lo a si. Hallelujah! Sile ka bia ka van dongter cang lai. Kan nunnak thlen a harnak a ruang pali tuzan ah negative pali ka van chuahpi. Thazan ah positive pali ka van chuahpi ṭhan te lai. Cucu pakhatnak ah zeiruangah dah fawi te kan i thlen khawh lo ti ahcun thlen a herhmi le kaltak a herhmi pawl kha kan tlaihnak a sau tuk cang caah khan a si. Cucaah qualify te kan kaltak sian ti lo nak si. Pahnihnak tu cu kanmah le kanmah kha ramri i tuar riangmang i bawm chungah kan i sanh aw salo le tawh kan i hrenh caah khan fawi tein kan i thlen khawh lonak a ruang pahnihnak si. Pathumnak tu cu kan tuah tawnmi ah kan i nuampi tuk cang caah khan fawi le fai tein kan nung i thlen khawh lonak a ruang pathumnak si. A palinak bik cu Satan nih rian a ṭuan ve, na nunnak i thleng hlah seh tiin zeitin ah rian ṭuan ruahnak ṭhalo an pek. Cun na uarmi le na duhmi na lungchung ummi bak kha hmang in Satan nih tukforhnak an pek tikah an hlem tikah cucaah pei na nunnak fawite thlen khawh lonak khi a si. Si le mihi pali lakah kan khoika zawn ah dah nang teh na tang ve timi Pathian bia tuzan in nan theihmi he na nunnak cuai von i thlai ta. An teipiak khotu cu amah Jesuh Khrih pakhat lawnglawng si te lai. Hallelujah! Zeitin lam in dah nun biatak tein a kan thlenpiaktu timi kan damnak si a ruang pali kha thaizan ah kan cawnṭi ṭhan te lai. Nihin ni ah Pathian bia thawngin kan sining pumpak pakhat cio Bawipa nih fiannak in pek sehlaw tutan zarh ah Pathian bia nan theimi in a tak bak in Khrih lo chinchin in nun thlenmi nun ah Thiang Thlarau nih lam in hruai ko seh. Nan dihlak cungah Pathian thluachuah thar in pek ko seh. Ka lawm.